Da ni'n ôl yn studios recordio Mono Valley yn Sir Fynwy ac i atgoffa chi be da ni'n neud yma. Da ni'n dod â rai o artistiad mwyaf adnabyddus Cymru at ei gilydd i greu cyfr o gân Gymraeg. Felly, be am ni fi mewn i weld pwy sy'n cael y fraint tro yma? Croeso i Mono Valley, Ivan, Ows, Bethan, pawb yn iawn. Mae bebynnag, da chi'n mynd i gael ddewis yn yr amlen yma, pwy sy'n siar fraint o gael. Na. So dewis y dair can. Ie. Yeah. Dwi'n nervous, dwi'n nervous. Dwi'n braidd yn nervous. Dwi'n obsgiwyr, gwe? Fyste ni. Anna! Guess this yw na, dwi'n meddwl bod ni wedi gais yw na. Oh, yna'n clas, actually. Gynna ni Eden. Rho i mi wen. Ie. Yeah. Paid y bod ofn, neu... Dal yn y canol. Si oedd Eden yn tafwyl os dwi'n dda. Oedd hwnnw dda? Rili dda. Gysdi selfie hwnnw dda? Do, oedd pawb yn mynd yn et. No. Oedden ni'n mynd dal yn y canol gymaint yna, dwi'n meddwl. A dwi'n gwybod rhoi mi wen, ond ti ddim... Dim gymaint. Dim am ti chwarae rownd efo. Felly, paid bod ofn? Paid bod ofn, ond fersiwn bach creepy o fe. Ydych y blaen. Ia. Well i chi ddechrau ni, felly, ynddi? Wihiw! Be dyna ni gyntaf? O, na! Quite a ffords gyntaf. Ydych chi fe chdi'n dilio drugs, to. Oh, stock tips, man. Hwna dda dda, hwna dda. Agor dy galon, pai. Hwn yn fara menyn i chdi, mewn ffordd fi, o ran, to, pop, catchy, sôn am gariad, dwi'n meddwl dydi. Am ti o gariad, sôn am gariad? O, fara un y ddau, does. Oes. Yn cofio dy cynnig, dwi'n gwrando yn gwrando. Pa gyfeiriad ydych chi'n mynd ar gan ar hyn o bryd? So ni wedi mynd â fe i gyfeiriad yn bach mwy tywyll, araf. Ydych chi'n meddwl fydd Eden yn hapus? O, gobeithio. Yeah. Fy'n gobeithio. Mae chi gall rhywun obeithio bod Eden yn hapus. Yn hollol. Mewn bywyd. Mewn bywyd. Ifan a fi'n ei cerddoriaeth yma'n gilydd enw e. Yeah. So, da ni'n gwybod mewn hwnna fod i swnio fel. Yeah. Ac oedd o'n dechrau mynd lawr y lôn yna, wedyn mae da ni di... Mae Bethan yn rhoi dy synth yna, mae di mynd â fo'r lôn. Ydych chi vocals i wneud nesaf, does? Oes, mae hynna'n gellu cymryd hir, gellu cymryd amser byr, mae gyd yn dibynnu ar Bethan, dwi'n meddwl. Dyna'r cyfeiriad ydych chi'n mynd felly, Bethan yn canu. Mae Bethan wedi bod yn canu ers y dechrau, so mi wedi bod fewn i ddechrau arni fan. A gwni siweld sydd wedi bod yn teimlo, os yna un llais y siwtio, un rhan o'r gan o well, dwi'n siŵr fyddi'r lleisio ni gyd ar y gan y byddwedd. Mae'n eitha gwahanol i stwff tsunami, dydy? Mae sŵn lot fwy byw, lot mwy ro. Da ni'n di chwarae'r gitars, ar bass, a lot o'r bethau, just one take sydd trwy. Mae profiad holl gwahanol, mae dda cael gweithio rhywbeth mewn diwrnod fyd. A jyst gorau mynd efo'r penderfyniad cyntaf. Oedd y hanner cyntaf yn berffaith. Yeah. So just o... Mae cwbl o oes yn y gosod y cyntaf. Oes. Ti eisiau neud hynna? Ie, yeah, mae'n yma. Yeah. Same place. Yeah. Ti'n gallu fel mynd fel la? Pa mae'r kits gan yn dod fewn? Ie. Yeah. Oh,
Sgrechiad! Sgrechiad! Class? I think that's in a good place. Yeah. All we need to do is get a replica photo of us like Aidan. Fi di Rachel. Yeah. Oh, a fi gyda'r one yeah, shoulder. Achos gen ti'r yeah. dŵd, a wedyn chdi di non. Yes. Achos chdi di'r musical. Yeah. Aidan, dych chi'n hapus? Aidan. Beth gyntaf ni ddeud o, so mae'n eis neu fersiwn Sinister. Mm. A mae o'n definitely hynna, da, mae Bethan di roed. Edge, creepy iddo fo. Ond mae hwn, mae Beth di gan i mewn mwy o dda, beth ydw o'n? Ydw yma? Rei, dwi'n gweld, dyna ta chi di drio wneud. Ie. Drwy dal y gwybod y gwreiddiol, chwaith o'r gan. Ewn iawn, nad o'n na. Dwi'n mil, dwi'n mel bod ni. Dych chi'n mynd i gwrando ar be, y gwreiddiol? Na, dwi'n gael sy'n recordio ni. O, reit. Felly, nawn ni chwarae iddyn nhw. Ie. Yeah, they were doing all of that as well. It's awful. Thanks, man. Thanks, man. Don't put that in the video. Put it.